Après un CAP coiffure, je me suis réorientée vers le métier de la soudure en obtenant un titre professionnel de soudeur. Ensuite, j'ai réalisé plusieurs missions intérim comme soudeur chez Iveco, puis j'ai été embauchée en CDI. Je sais pratiquer la soudure par point de résistance au secteur pavillon et la soudure mag sur différentes épaisseurs au secteur ossature. J'aime la soudure. Je suis fascinée par le fait de partir de tôles et de tubes et de finir avec le châssis complet d'un bus. Grâce à mon évolution dans le secteur carrosserie, je connais aujourd'hui les détails de la fabrication d'un châssis. Je dois être attentive en permanence pour sortir des pièces de qualité, car je n'oublie jamais que la finalité du produit est le transport de personnes. Pour être soudeur chez Iveco Bus, il faut de la rigueur, des capacités d'adaptation et un esprit d'équipe pour bien travailler avec ses collègues. Mon chef d'équipe m'a aidé à prendre conscience de mes capacités et à oser affirmer mon envie d'évoluer. Ces qualités humaines et de leader m'ont permis de me dépasser pour apprendre toujours plus et avoir le sentiment d'être utile au sein de mon équipe. Iveco Bus est l'entreprise qui m'a permis d'être embauchée en tant que soudeur sans que mon genre soit un frein. Dans un métier majoritairement masculin, c'est une belle avancée pour toutes les femmes qui, comme moi, souhaitent exercer leur métier avec passion. Iveco Bus est un groupe qui ne s'arrête jamais de penser à demain.